Siyalibonga igama lenkosi uYesu Kristu. Ndingazityanga xesha namakholwa. Ndingowakwanyangiwe ifani. Unyawuza ke isibongo. NdingwaseMount nokuthatha seyichazile. Ndihlala eDelft ngokokuhlala. Ndihlalela ndodwa ke kamele Nkosi Yesu. Yenzela uba noba unodibana namhlawumbi ngenye imini uyazi uba ndandishiba ndihlala ndodwa. Haleluya. Impawu zomntu ongahlali yedwa noba bayahamba phaa kodwa impawu noba banjwana ngezandla kodwa impawu ziyatsho uba abantu bake bahlale bobabini aba. Inkosi mayibe nathi. Kodwa xa ehlala yedwa umntu ehlala nje yedwa uyabonakala uba lo uhlala yedwa lo aqhelanga kuhlala nabantu. Inkosi mayibe nathi. Loo nto ubungakwazi uba ubuze uba hayi udadewenu ufike nini. Abasekhaya ke kaMando nomdade njengoba undibona ngumcebo ucandiwe ndiyi-first born ekhaya. Bonke abantwana bakatata singumcebo ucandiwe sifana nodade. Haleluya. Ngoku apha ekhaya ngavele umbona uba hayi ke ngowabo dade wabo. Nkosi mayibe nathi. Ndiyakholwa ke egameni lenkosi uYesu uKristu. Ndiyakholwa ukuba izono zami zaxolelwa. Inkosi mayibe nathi. Ndiyakholwa ukuba ngenye imini ndiza kuyibona inkosi. Ndiyakholwa ukuba ngenye imini ndiza kuzuza isithaba sobomi. Inkosi mayibe nathi. Ndiyakholwa umhlawumbi imisebenzi umhlawumbi imisebenzi ikhona nokuthi itshe ngoba yona izawudlula emlilweni. Umhlawumbi ingakhona nokuthi itshe. Inkosi mayibe nathi. Kodwa mna ndiyakholwa into yokuphakama ndizawugqitha kuwo umlilo. Ngeke nditshe. Ndizawubonana nayo inkosi. Ndihlale ngasekunene kwayo. Kuthi ngexesha lokulawula kwayo sekulawula ubukumkani bakhe uThixo obomhlaba bonke butshitshisiwe. Lidlulile izulu, udlulile umhlaba omdala, kwavela izulu elitsha nomhlaba omtsha. Apho inkosi uYesu izawulawula khona nabayo. Nam ndibe ndilapha. Ngoku-ke umzamo ngulowo. Nkosi mayibe nathi. Phambi koba ke ndithethele phezulu mandilucele uxolo bazalwane ngoba komama bafowethu nodadewethu. Ngokommo andifundiswanga ngolu hlobo. Noko andifundiswanga ngolu hlobo. Inhliziyo yami ibuhlungu kakhulu, isebuhlungu nangoku njengoba ndibekule ndawo. Bekufanele uba ndiyiqale imvuselelo kwayizolo le conference. Ndingavele ndithi gqi ngeli xesha. Noko ayomfundiso le. Kodwa ngenxa yomsebenzi kwanyanzeleka into yoba ngaba mandiphangele. Ndacinga uba izolo ndingakwazi at least ukumenza noba ngo7:30. Kodwa akwenzeka. Yase ndayophuma ngaloo 7:30. Andakwazi. Inkosi mayibe nathi. Nangoku namhlanje enhlizweni yami ndiyapenika akumandanga tu. Kangoba abazalwane abaqalayo ukundibona namhlanje andiyo guest speaker. Andinguyo apostle. Hayi. Adiyi tsunami
ndiyiso nami because bebenathi njengoba ndingena nobawo usuku ondilanda ngaphaya endleleni kwelatha ukundisisa lapha because bebenathi akandi-escortanga akandi-escortense kaloku ezinto funeka zicacise neenhliziyo ezizabazalwane zikwazi uba zilunge kaloku xa sikhonzana sikhonzisana ithi masingabi nako ukukrokrelana nawe ukwenza kwakho okanye ukukhonza kwakho ungabakrokrisa abanye kosibhebelathi ngoku ndiyaqoma mandiyicacise le ndawo ndixolele kakhulu bazalwane egameni lenkosi uYesu uKristu ndibulele kakhulu ngethuba kwisikhokelo sonke ndibulisa nabomama bafowethu odadewethu ndiyabulisa nje ndibulele kwisikhokelo ngethuba kubantu abatsha ndibulele kakhulu ngethuba enindinika lona egama lenkosi ke mandibonge ndiyakhawulezisa ke ndiyaqaqanisa ngenxa yexhala eli endinalo haleluya ndizawacela amanzi ndisuka kwifiva ngoku ndiyeba isifuba esisam sinayo into eyomileyo nakhona ndixolela naxa ndikhohlela kakhulu apha ningathi kwekho uyatyhilwa inkosi bayibelathi nithi uyatyhilwa sizawufunda incwadi ndirhalela zibe mbini ezincwadi esizazifunda incwadi kaPetros ndizawusebenzisa ifowuni le egameni lenkosi uYesu faka umnwe wena kweza ncwadi zikaPetros uphinde uyofaka umnwe kuDaniel haleluya faka umnwe kweziya zikaPetros uphinde ufake umnwe kuDaniel uPetros ngokuqala uchapter 2 Petros ngokuqala ichapter 2 uDaniel izawuba ngochapter 2 Daniel izawuba ngochapter 2 kuchapter 2 kaDaniel sizawufunda uverse 34 sizaqala pha kuverse 34 ufunda kuDaniel uchapter 2 sizawuqala kuverse 34 ukufunda uPetros yena sizawuqala ukufunda kanye phaya kula verse yokuqala u1 siphinde sitsibe siye pha ku9 haleluya Petros 1 wokuqala chapter 2 verse 1 kunesihloko ilitye eliphilayo nesizwe esinyulu. Amen. Qhubeka.
verse 1. Ngoko ke yahlukanani nazo zonke ezi zinto, uchuku, inkohliso, ukuzenzisa, Petros uqala chapter 2 siqala verse 1. ngoko ke yahlukanani nazo zonke ezi zinto, uchuku, inkohliso, ukuzenzisa, nomona, nako konke ukuphikanisa. Verse 2. Yes. Njengamakholwa asezintsana, langazelelani ubisi olunganxengwanga. Ndicela ilizwi likaThixo eliya kunikhulisa nide nisindiswe. Verse 9. Verse 9. Kambe ke nina niluhlanga olukhethekileyo, ababingeleli basebhotwe, isizwe esinyulu, imilowo yakwaThixo. uThixo unikhethele ukuze nivakalise isidima nesihomo sakhe. Kaloku wanibiza nisebumnyameni, wanizisa ekukhanyeni okumangalisayo. Siyabulela. Bawo ilizwi lakho Amen. Bazalwane, kuhleli ke lamazwi apha enhlizweni yami xa ngaba ndicelwa ke uba mandike ndize ndizokhonza egameni lenkosi uYesu Kristu. uPetros apha uyayala uyavuselela njengoba nathi silapha kule conference singabantu abatsha. Ndilapha ke mna ke ndibhalele apha ebantwini abatsha. Hallelujah. Otata nomama ke bazawufumana amaqithiqithi. Hallelujah. Kodwa ndifuna abantu abatsha. Andizubhula sono sam. Ndizuphakamisa sono. Ndizuxela sono singcono kunesinye. Kodwa nje ndifuna ukuvuselela, ukomeleza nokukhuthaza. Hallelujah. Ngoba ndiyabona indlela enibahle ngayo apha. Niyakholwa xa ninonke. Akekho apho ongekasiphakamisa isandla. Kukhona ongekasiphakamisa isandla apha. Ayamkela inkosi. Hallelujah. Ngoku ke makholwa ndizawuthetha namakholwa. Hallelujah. Zawuthetha namakholwa. Hallelujah. Ilishwa bazalwane esifikela kulo thina njengoba sifika, njengoba singena nje, lilishwa loba siye safika apha kulento ekuthiwa kukholo. Safika kume into apha ekuthiwa xa ibizwa yi-doctrine. I-doctrine ke ekuye ye-religion. Ukutsho oko yeyecawethile. Cawethile ine-doctrine yayo, nethile ine-doctrine yayo. Lilishwa esifikele kulo elo. Endaweni yoba sifike kukhona laa nto uYesu awayethema yenziwe, eyaqalwa nguYohane xa ephuma
inkosi ukuqala kwakho ukuthetha eShumayeli uthe guqukani ngoba ubukumkani bamazulu usondele uYesu kefika indlela ilungisiwe kuYohane naye kabuya nhlangwe kulingweni haleluya apho Sathane kuthiwa kumlingeni kwakhe wenyusa phambi kwakhe izikumkani zomhlaba wonke nobunyani bonke bomhlaba wathi ubunokubuda nokunika zonke izinto zibe zezakho ngoba zinikelwe kum ukuba lowo ndithanda ukumnika ndimnike. Haleluya. Wesuka apho okokulingwa xa efika ebantwini into yokuqala wayithola xa evula umlomo eShumayeli wathetha laa nto awafika ithethwa wathi guqukani ngoba ubukumkani bamazulu usondele ilishwa lethu ukuba sifike ingasathethwa laa nto eyayithethwa ababefike kuqala abafika ithethwa sifike ingasathethwa kumiswe idoctrine nomthetho we-hour esithile ngoku ndizavuselela. Haleluya. Aninawumane nisenza iiconference bawam kanti akho nto niyakhayo ngeke bawam ngeke abantu bethomoyi banele ithomoya isadinga into ngoku ayidinga umntu benele abantu bethomoyi nekhwekhwa banele ntoni eniyakhayo ntoni eniyakhayo balibonke igama lenkosi. Haleluya. Kuthiwa nina ningobani? Haleluya. Kuthiwa nisisizukulwana asimo uhlanga olungwana isibithalani asibukumkani niyenzelani yonke loo nto nenziwaneni yonke loo nto kodwa ukuze nivakalise isidima salowo wanimizayo ngoku wena ke uvakalisa isidima sikabani vakalise sikabani. Haleluya. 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 Ngoba yabazalwane ilizwi kangaba ethi uJesu baniphazame nguMateyu 7 ethi ayisibo bonke abathi inkosi inkosi abayongena ebukumkanini bamazulu ayisibo bonke sibo bonke sibo bonke bazazibala izinto abantu abazenzileyo basibale kodwa ithi inkosi yona ozawungena ngokwenzayo ukuthanda kukaBawo esemazulwini. uBawo esemazulwini utheni
wangikhuphela ntoni? Wangikhuphela ukuzomisela ubukumkani uThixo obubo bakhe emhlabeni. Waza kuzonyulela olwakho uhlanga olubizwa ngoba luhlanga olungcwele. Phakathi kwenhlanga lona lungcwele. Haleluya. Lebhayibhile kaMamonakali xa ithetha ngomuntu osebukumkanini bamazulu okanye ongazungena ebukumkanini bamazulu, ithi akanako ukubungcamla ubunywale bokulawulwa nguThixo. Itsho la ncwadi. Akanako ukubuva ubunywale bokulawulwa nguThixo. Ozawungena ngokwenzayo ukuthanda kukaBaba. Namhlanje sifike thina okwenziwayo kusenziwa emagameni abantu, kusenziwa phansi kogcobo lwabantu abathile. Okwenziwayo namhlanje, kwenziwayo namhlanje. Kodwa njengoba sibancinci nje sikhulu. Haleluya. Khona ivesi bisitsho ebengike ndayikotela. Paulo seyala uTimoti uthi makungabukho namnye ubudelayo ubuncinane nakho. Njengoba sikhula nje, yabafowethu ndizothi qinani isibindi. Hayi, ningavumi. Ningavumi. Sifika seyisenziwa, singene seyisenziwa, singene sekuthetha ngohlobo oluthile. Yalahlwa leyo kuthiwa mayishunyayelwe, yalahlwa leyo kuthiwa mayifundiswe. Kwafundiswa ezithandwa ngabantu, kwafundiswa ezifunwa ngabantu. Kuzalisana ilizwi lithethwe nguPawulos uthi abantu baya ukuzifumbela ababo bafundisi abayawuthetha izinto ezifunwa ngabo. Zawumntu indlebe zabo kulwe ilizwi lenyaniso. Sifike sebefundiwe. Thina sifika sebefundiwe. Kodwa mani aliboni. Kupetro singona uthi hey nizelwe ngempela akenako ukunaka ngoba niboni. Aliboni. Namhlanje man alikaboni. Namhlanje isandulo yayikhuye mandulo, kuye namhlanje, kuye ngomso, lithe lipheliswe iphakathi inguye. Aliboni. Sisenokuma man, siqine isibindi. Haleluya. Sisenokuma siqine isibindi. Kodwa yithi uyenza yonke loo nto ube mntaka baba amazwi uwalangazelele njengosana olusandula ukuzalwa. Haleluya. Ngoba kulo kuvulwa ingqondo,
kuvulwa ingqiqo kulo kuhlaziwa ingqondo kuyo uphiwe ukholo uluphiwe ngezwi uphiwe ukholo sekenzane sandulukuzalwa walangazeleleni haleluya ngoba ayikho enye into bazalwane enokusinceda ayikho enye into enokwenza somelele ngokomelela siqine ngokuqina yabazalwane lencwadi le ayibulathanga mthetho wamntu engomthetho wamntu lo engomthetho wacawa lo xa ufunda ungayifundi ngongathi ufunda incwadi yomthetho awufundi incwadi yomthetho kodwa ukhangela ukuthanda kukaThixo kuyo ukhangela ukuthanda kukaThixo abanye ungena ngabakwenzayo ukuthanda ukhangela ukuthanda kukaThixo uncedwa ngumoya oyingcwele ngoba umoya oyingcwele ukuthanda kukaThixo uyakwazi Jesu uthi andizunishiya nje ndizuvele ndinishiye nje ndiyamka ndiyakubala ndizawufika phaya ndinicele omnye umthetheleli yena uzawuhlala nami uyayazi intando uyayazi ngoko bazalwane ndithi kuni khangelani ubukumkani bamazulu funani intanco ubukumkani bamazulu inhliziyo zenu mazixunele ebukumkanini bamazulu ingqondo zenu zigcwaliswe impilo yobukumkani nokuthanda kwekumkani enguThixo hayi doctrine nomthetho hayi doctrine umthetho kulula umthetho uyawuphula umthetho ngoba umthetho uvele emntwini uyakwazi ukuphula umthetho Israel uhambe iminyaka 40 years ehamba ukuphula umthetho anikwe lo awuphula anikwe lo awuphula anikwe aba babephume eyiphutha imani yathi bathi aba bebephume eyiphutha zange bayofika eKanani yabazalwane niyadibanthi dithi ababephume eyiphutha zange bayofika eKanani kwafika isizukulwana esitsha esazalelwe endleleni lisekhona ithuba sasisizukulwana lisekhona ithuba ngoba sayixuba ivangwa lisekhona ithuba abazuyofika abangayofika kodwa lisekhona ithuba ukusebenza kwethu noma wenza ntoni kodwa ukusebenza kwethu ukuthanda kukaThixo sikuqaphele ngalo lonke ixesha uthi Petros yabona nina nisesiyinqobo isizukulwane not nje isu kodwa esiyinqobo isizukulwane okuthi ukuthi esisizukulwane uThixo ndingathi ngesilungu he is holding this generation to the highest regard esathetha ngaso Petros
Hallelujah. Oh, bazalwane. Hey. Mamelani ngixelele. Ndifika apha eKapa mna ndiguquke emakhaya. Ndikhulele bazali bam ndikhulele khona. Ndikhulela ecaweni yasekhaya. Ndiguquke xa sendiguquka kufika ixesha lokuguquka ndipha. So indlela endiye ndafundiswa ngayo ndifundiswa ngabantu ababesamkele ivangeli eMine, bafundiswa as mine. Niyabazi ke aba negama ababizwa ngalo niyalazi. Ndifunde ngona hlobo nabo abantu endibabukeleyo indlela yokukhonza naba. Hallelujah. Xa sendiguqukayo ndiguquke ndifunde after ndize eKapa. Ndifike apha eKapa ndafika xa kuphela uAugust ngo-2019. Ndifikele kwelinye lamabandla endandixelelwe ngalo. Ndifikele kwelinye ibandla kuphela uAugust kuqala uSeptember. uSeptember ilixesha le-spring mos. Apha abantu bekhulula impahla bazijikile. Ndisafika apha ndisajongile uba inkqubo yalapha ithi sajongile ndithi ndiyeva kuthiwa kuzawuba ne-outing yabantu abatsha. Okay, kuzawuba ne-outing kuyiwelwandle. Siyonza phaya elwandle bazalwane. Hayi kaloku siyaphuma nje. Siyaphuma nje. Yenza ukuba sazane ngokwazana. Ngoba lokhu sazana nje ngokukhonza nje kuphela. Kodwa asazani personal. Okay. Yathi hayi yabona ke bazalwane. Hayi phaya elwandle andizuya. Andizuya. Ngoba amasikisi waphaya elwandle andikafuni kuwabona, andikafuni kuwaqala. Ndisafika. Mhlawumbi xa sendikwazi ukunyamezela. Xa sendikwazi ukunyamezela mhlawumbi ndingake ndiyozama phaya elwandle. Kodwa ngoku ndisafika, andifuni ukuwaqala. Babe bendiqonda into yoba ndisuke ezilalini kumnyama. Kumnyama. Suke emakhaya eXhoseni. Nyama. Bahamba bayokwazana personal. Zange bekudala bavele personal. Zange bekudala. Kulungile ukuba usuku belicekwa kunokuthengise ngobuzibulo bakho. Lenziwe onyana. Xa kungoku nizindlalifa kunye noKristu enisaya kulawula naye embusweni wakhe. Ilungelo lokulawula linikwa izibulo. Lungelo lokulawula linikwa izibulo. Uba bendingakholwa ngebehleli kakubi phaya ekhaya ngoku sithi ndimi nkulu, ndimi izibulo,
ixesha lokulawula. Ulizibulo, ungavumi ukuthengisa ngobuzibulo bakho. Antoni ngeyiyo baleka. Baleka man. Hallelujah. Baleka. Oh, yabazalwane. Baleka. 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 Cela ufunde bomonakalo uDaniel. La 34 wethu. Xa sizawuthandaza. Baleka. Baleka. Yosefu wabaleka. Zikhona izinto zimisiwe zinhle. Ziqwaneleka. Wabaleka. Hallelujah. Wabaleka. Ngokuthika mbonisile ukuba wena ngenye imini ndizakumisa ngokwezibulo. Hallelujah. Kuya uqundudu phambi kwakho kuthe kuqubuthe nalothu inkulu. Wathi akuyazi loo nto. Wabaleka man. Wabaleka. Hallelujah. Oh, bazalwane, sifike ngexesha elilula into unayo ingathi linzima. Bawam, lilula lethu xesha. Eli lokushumayela kuleli lilona ixesha lilula kakhulu. Kunabantu abazi amaxesha anzima okushumayela. Ukusuka kubapostile. Banalazi ixesha elinzima. Yabona thina asikafikeleli kulanto yoba sithase kude kube segazini. Asikafikeleli ekuthaseni kude kube sekufeni. Hayi, nathi kweli lethu xesha alikho nzima. Manje kuthiwa ngamaxa alikho nzima. Lona xesha lilungile. Cha into ebalulekileyo kukwenza ukuthanda kukaThixo nokuqaphela wazi iposition yakho. Amen. Kubani lo okubizayo ekubizele ntoni? Isethembiso sithini? Uba wawuthenjiswa imoto, hlala kulindi imoto. Uba wawuthenjiswa indlu, hlala kulindi indlu. Uba wawuthenjiswa umtshato, hlala ke ulinde umtshato. Kodwa kwezo zinto ngeke ukwenza ukuthanda kukaThixo. Ngeke ukwenza. Sithenjiswa ikhaya elikhulu kakhulu. Elikhulu kakhulu. Kodwa sathengwa ngegazi elinqabileyo. Sathengwa ngegazi elinqabileyo. Sasithengela ntoni? Sasithengela ntoni? Ukuzodrayiva. Hayi man. Sikhona iponso yapha ngaphandle. Nasi khumba ziyatsha ngoku kuzawusaphandle zisitsho. Umuntu afuna ukuyodrayiva akayodrayiva. Umuntu akhazwa kukudrayiva akalazi ixabiso lento kuyo. Ukhazwa kukudrayiva. Xabiso solo nesiqo. Uhlanga olungcwele. Tshintshi oluhlanga lunyulelwe ntoni? Ukuvakalisa isidima sikaThixo.
mayena yamshumayela isidima sikaThixo sibonwa pha kuwe. uThixo abantu abamazi uThixo, bamazi ngencwadi le. Nathi uThixo sikamboni ngamehlo, simazi ngencwadi le nokumtyhilelwa ngumoya oyingcwele. Haleluya. Kodwa abantu basuke babona isidima sikaThixo bangamaziyo, abangazange bambona. Bathi lo hayi noba bayatsho abantu basisi, kodwa uyabona unoThixo wona lamntana mayena ubeliphongo abazali bahane emhlaleni ejonga bakhe abantwana. Noma engazutho ngomlomo kubo ngoba ngabantu bakhe bangalimala, kodwa khane xa ejongile athi wow, uyalambisa lento yakho. Kodwa mani umntana lato, umntana lato ubhalile, uyabhala, uyabhala, umntana lato uyabhala. Kutsho mama akakhona abengabantu abakhendlela. Haleluya. Yebo sabani, yebo mfowethu. Haleluya. Yebo mfowethu, umntwana ohamba lanto unapha. Haleluya. Haleluya. Ndandisho ngithandazayo ndisasande ukungena ndithi uThixo ndicela abantu xa ngaba bethetha ngayo noma bandijongile bathi xa bethetha ewe bakhona basinzile, bakhona basinzile, siyazibona bayazenza izinto besithi basinzile. Thithi Thixo ndicela babe nayo indawo ethi kodwa. Kodwa ukhona esimbonayo ongafaniyo naye. Haleluya. Njengoba ndikhula nje ndibukela ukukhonza, ekuthi xa just umzekelo ube mnyokhawulezile kunosisi phayelani. La sisi ukhula akasenabazali, uhlala nomakhulu wakhe. Umakhulu wakhe uyasela kakhulu, nomalume wakhe wayesela kakhulu. Zanga uqhuya wachata i-white wedding. Umtshato wakhe omhlophe ungowesibili phayelani nengxabano ukubona kanye. Owokuqala wawunge-1922, early 90s. Umtshato oqala omhlophe phayelani early 90s. Kodwa wesibili omhlophe emva kweminyaka almost 20 years yayingowakhe. Phuma efletini ivalwe ngamazinki, ifleti phuma kuyo ivalwe ngamazinki. Umakhulu seswelekile kushiye kumalumo wapha ngomlenze omkhulu, uhlala kula flat evalwe ngamazinki. Waphuma pha uthe uyaxoka uzakubuya. Unomzi
unabantwana hleli kakuhle notata wakhe. Umbango uyamazi xa ngaba ndisisekhayeni sikhonza ngephasini sihlabelela naye. Ma sihlabelela naye ngephasini. Waxelelwa wanikwa le ekwakuthiwe mabanikwe yona. Wathenjiswa ngesithembiso esesuka ezulwini hayi ebantwini. Yamani bafowethu ungafuyiswa ukufa kusuthiwa tsotso. Yangilayo tsotso. Ngoba laa nto iza kumnika omnye umoya, iza kufaka komnye umoya, ube yi-young lion, utsho ube yiyo nyani i-young lion. Baqweke ndithi uyi-young lion, baqweke. Ezinye izinto ungazivuyeli. Thandisho xa ndifundisa kwelinye ibandla nalike ndakulo khaphisana hleli phansi singabafana bohlobo nodade bohlobo. Susivuyele ezinye izinto ndisenzela uba nabo bangazi bayenze into kum. Funda umuntu ozathi tsotso andiyoyanglayo. Haleluya. Baleka balihlonele ilizwi likaThixo, makahlonelwe uThixo. Amen. Haleluya. Funda mama le verse sizawuthandaza lo Daniel. Yes. Uthe usabukele njalo mhlekazi, suka waqephuka ilitye lingachukunyiswanga sandla samntu, liqengeleke laya kuthi polokoto kwezanyawo zenziwe ngentsimbi nodongwe, lazintlekeza zazingceba. Haleluya. uShadrach, uMeshaki noAbednego ekubeni bethenjiwe noDaniel, kuthiwa ekubeni bethenjiwe amaYuda asiwe eBhabheli, bona kwathiwa xa kuthiwa abafana noko ababonakala uba banako ukuqiqa mababekwe egumbini lithile bafundiswe ngokwalapha eBhabheli. Haleluya. Bafundiswe ngokwalapha eBhabheli, mabanikwe ukutya okukutyiwa ngukumkani, basele newayini le iselwa ngukumkani. Abazalwane bayala bathi no, masinikwe imifuno kuphela iintsuku nje zibelishumi, emveni koko ubuye ukhangele uba abaya abadlubulewuleyo banjani na xa ubathelekanisa nathi thina sidle imifuno. Bala ukudla into engahambelaniyo noThixo wabo, abamaziyo, abamvileyo, abafundisiweyo ngaye. Bala. Haleluya. Bala. Uthi uPawulos izinto zonke zilungile, kodwa mna azindilungele zonke. Hayi. Bala.
lafika ixesha ukumkani waphupha ephupha ebona umoya wabiza uDaniel bamakayo umcacisele maye uDaniel wamxelela ukumkani uba ke sonke ke kumbani njengoba ndizawuxelela nje yonke lento ungacimba ndini wathi ivela kumkani ukhona uThixo osemazulwini kuye nokuthilelayo hayi ukhona uThixo khona uThixo haleluya ukhona uThixo wamchazela liphupha wamchazela ekumchazeleni kwakhe uzofika endaweni ethi kuvele kumkani kweso ilitye elilitye liye layobetha kulamfanekiso ububona inyawo zaphasalaka lambona ububona waphasalaka kwafika umoya wawuphephula yonke laa nto uyibona uyabona kumkani elalitye livele lasuka lolukhulu landa laphakama lagcwalisa umhlaba wonke elalitye kulibona lafika ixesha letest ukumkani emise ithole legolide ngenxa yeyele uba malinqume haleluya kuthiwa ke ngoku abafana abangazange bayenze into yokunqula kwelithole kwamisa ummiselo kwaba mabayothulwa emlilweni kuthiwa zange bacele xolo zange bale bathi hayi kumkani lanto besiyithetha siyayijikela asisathethi yona ngoku hayi kuthiwa bathi kumkani yemani siphoze emlilweni kodwa ukhona uThixo akunandaba noba usisindisile okanye akasisindisanga inye into kumkani nansi kuyakwaziwa yakufana kuyakwaziwa yintoni ebangela abafana bale yingoba bevile ukhona ubukumkani obuzayo elalitye eligube umbono wobukumkani obumiswe phambi kokumkani uThixo amxelele kakuhle wathi obakho ubukumkani buzawuphela kulandele obulandelayo emva kobakho nabo buzawuphela kodwa obuzawulandela bona akunako ukonakala abuzuphela buzawuma khona phakade buzawuma khona phakade abuzukonakala abuzawulandela elalitye uthini uPetrus uthiyana ulilitye alikhethiweyo linyuliwe kuye uThixo kuya ilitye athetha ngalo uDaniel elabono ngabafana bathathu athi kumkani hayi ukhona obuzayo abunakonakala abunakuphela uzawuma khona phakade
othetha ngalo uDaniel lafika lesithi guqukani ubukumkani busondela obuya bekuthiwe ubukumkani yabona buzowulandela uzomangwana phakathi uyafika uthi guqukani busondela